Sustain អ្នកទាំងគ្នាថ្ងៃនេះយើងរៀន grammar TOEFL skill 4 be careful of present participle បាទនេះជាវីដេអូទី4ដែលតទៅនឹង TOEFL grammar បើអ្នកទាំងគ្នាបានមើលវីដេអូទី1ទី2ទី3ទេអាចរកមើលវីដេអូនឹងបានបាទមេរៀនទី4ហ្នឹងយើងនិយាយពី present participleគឺថា is the ing form of the verb plus ing នឹងគេហៅជា present participle វាអាចជាច្រើនដែរប៉ុន្តែមេរៀននោះតទៅ present participle អញ្ចឹងតើ present participle វាមិនទៅយើងមើលទាំងអស់គ្នាគឺថា the man is talking to his friend គឺថានឹងជា verb talking ជា verb គឺថា in this sentence talking is part of the verb because it is accompanied by is ប្រយោគហ្នឹង talking គឺជាផ្នែកនៃ verb វាជា main verb តែសារវាមាន to be អញ្ចឹង the man ជា subject is ជា auxiliary verb playing ជា main verb present continuous ណាអញ្ចឹងបើមានគេថាបើឲ្យតែមាន is ជាប់ជាមួយនឹង ing ហ្នឹង ing ហ្នឹងដើរតួជា verb យើងមើលទៅមួយទៀត the man talking to his friend has appeared កន្លែងនេះអត់មាន to be ទេអញ្ចឹងបើថាអត់មាន to be អញ្ចឹងវាដើរតួជា adjective talking ហ្នឹងនិយាយថា a present participle is an adjective when it's not accompanied by some form of be បើមាន be verb ing ជា verb បើអត់មាន be verb ing ជា adjective តែប៉ុន្តែអាហ្នឹងរបៀបកាត់ clause វាមកពីពាក្យ the man who is talking to his friend has a beard មេរៀនតាក់ទងនឹងការដែលយើងកាត់ adjective clause ទៅជា adjective phrase ហ្នឹង adjective phrase ហើយឬក៏គេហៅថា participle phrase ដើរតួជា adjective ហ្នឹងទៅបាទឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍របស់គេ the child playing in the yard is ប្រយោគនោះមាន is មួយជា verb អញ្ចឹង child ជា subject អញ្ចឹងយើងមាន verb មាន subject យើងលេខទៅថា verb subject ហើយអានេះជាគេហៅថា present participle ឬក៏ phrase បាទ now នេះចម្លើយ now ហ្នឹងបើយើងដាក់ is វាជាន់ the child is ហើយ is ទៀត2ដង verb 2ដងខុស the child he ក៏ subject 2ដងខុស the child was ហើយ is ខុសទៀតអញ្ចឹងចម្លើយ now នេះបាទព្រោះ now ហ្នឹងវាគ្រាន់តែបញ្ជាក់ន័យឲ្យ play អញ្ចឹងទេអញ្ចឹងមិនវាអត់បញ្ហាទេបាទឥឡូវយើងមើលតារាងនេះដែលគេបញ្ជាក់ឲ្យយើងមើលថាយើងត្រូវចាំកន្លែងហ្នឹងគេថា present participle ដែលជា ing form of the verb ហ្នឹង present participle can be part of the verb or an adjective ពេលខ្លះវាជា verb ពេលខ្លះវាជា adjective មិនចឹង it is part of the verb when it accompanied by some form of the verb be ដូចយើងខាងលើមិញគឺថាបើមាន to be វាជា verb it is an adjective when it's not accompanied by some form of verb be verb be គេហៅវាជា adjective the boy is standing in the corner ចឹង the boy មាន to be ហើយចឹង standing ជា subject ជា verb the boy standing in the corner was ណែអត់មាន to be ទេគឺថាមិនអត់មាន to be ណែយើងនិយាយ to be នៅក្បែរវានៅមុខវានេះ to be នៅនេះហ្នឹងចឹង to be ជា verb របស់ the boy standing ជា present participle ដើរតួជា adjective modify the boy នេះបាទយើងទៅធ្វើលំហាត់ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបញ្យល់ធ្វើយ៉ាងលឿនៗទេតែបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ច្បាស់ទៀតយកសភៅនឹងទៅមើល analyze ខ្លួនឯងទៀតណាបាទតែប៉ុន្តែវាមានចម្លើយនៅខាងក្រោយអីអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចព្យាយាមអនុវត្តឲ្យ check ជាមួយចម្លើយទៅតែខ្ញុំបញ្យល់ត្រួសទៅ CIC ត្រូវ I ខុសបាទ the company offering the lowest price will ជា subject ជា verb របស់ company offering នេះគាត់ជា adjective phrase modify by company យើងយកនឹងត្រឹមត្រូវ those travelers are completing the trip blah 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 should ប្រយោគខុសដោយសារតែមាន verb មួយ are completing ជា verb should report ក៏ជា verb ចឹង verb 2នៅក្នុងប្រយោគមួយហ្នឹងយើងខុសចុះយើងថា data ជា subject to know on នេះ prepositional phrase បាទអញ្ចឹងប្រយោគហ្នឹងខុសយើងមើលទី3 The artisans were demonstrating various handicraft at booths throughout blah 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 នេះជា subject were demonstrating ជា verb ចឹងប្រយោគនេះមាន subject មាន verb ត្រឹមត្រូវ
fraternity arguing the wider party attract ประโยคนี้មាន fraternity ជា subject arguing នឹងក៏ជា verb ត្រឹមត្រូវក៏ប៉ុន្តែមាន verb មួយទៀតនេះ attract ប្រយោគ verb 2ដល់ verb 2យើងខុសហើយទីយើងថាattract ជា verb របស់នេះមែនទេអានេះប៉ុន្តែជា object របស់ giving ចឹងប្រយោគនឹងខុស The first team winning 4 game is awarded the championship The first team ជា subject is awarded ជា verb ចឹងកន្លែងនេះគ្រាន់តែជាគេហៅថា present participle phrase គឺ modified team អញ្ចឹងប្រយោគនឹងត្រឹមត្រូវដោយសារយើងមាន subject មាន verb ឡើងនេះអានេះគ្រាន់តែមកញែកកតាដូចជា present phrase ចឹងOkay, you thought that the the speaker was trying to make his point was often vociferously ពេលយើងធ្វើ grammar យើងមិនបាច់ទៅខ្វល់ទៅ vociferously បែបមិនអត់ទេយើងមើលទៅ subject verb ក្នុងប្រយោគនោះត្រូវមាន subject មាន verb the speaker ជា subject was trying to make his point which is verb ប៉ុន្តែមាន verb មួយទៀតអញ្ចឹង verb 12 was interrupt មួយ was trying មួយខុសបាត់ The fruit were rotten because of the moisture in the crate carrying them ប្រយោគនេះមាន the fruit ជា subject were rotten ជា verb blah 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 ដល់នេះអត់មានអីទៀតទេអត់មាន verb អត់មាន subject ទេអញ្ចឹងប្រយោគនេះត្រឹមត្រូវមាន subject មាន verb ថាប្រយោគមួយត្រូវមាន subject មួយ verb មួយអញ្ចឹងជួនកាលមាន compound subject ឬ compound verb សំខាន់តែមួយគូវា subject ទៅមាន verb Any student describing official transcript should complete desiring official transcript should complete ប្រយោគនេះត្រូវ Any student ជា subject desiring official transcript នេះគាត់ជា phrase modify ឲ្យ subject ទេ verb វាគឺ should complete នេះជា verb របស់ student ប្រយោគត្រូវអញ្ចឹងអានេះគ្រាន់តែជាគេហៅថា participle phrase ដល់តួ adjective modify ឲ្យនេះ The advertisement were announcing the 3 half-cell reseal ខុសបាត់ were announcing ជា verb reseal ក៏ជា verb អញ្ចឹង verb 2ខុស The species flavoring the meal or the spices from species were quite distinctive ប្រយោគនេះត្រូវដោយសារយើងមាន spices ជា subject plural subject were នេះជា verb ហើយ the flavoring the meal គាត់ជា adjective phrase participle phrase ហ្នឹងមើល modify ឲ្យ species or spices ប្រយោគត្រូវបាទអញ្ចឹងមេរៀនហ្នឹងចប់ប៉ុណ្ណឹងហើយមេរៀនបន្ទាប់យើងសិក្សាអំពី skill 5 be careful of past participle បាទ present participle ឥឡូវយើងចូល participle ទៅពិតparticiple វាពិចារណាញ៉ៃថាតែយើងយល់មិនសូវច្បាស់ទេយើងសិនខុសបាទអញ្ចឹងសូមចប់មេរៀនប៉ុណ្ណឹង